Smerovky na hajzli, všetci. Ryba na... Dużo tej narody po cestie nevidí nic. Pozor, ide von! 2 roky potom sa učí chodiť. Ide ožorať! Ide zopadeť zem! Čo je jebnutá krava. Gramovú tehlu, alebo kilovú, alebo ja neviem jakú. No to je debil. Tento to tu držal celé. In a bag I'm useless, but not for long. The future is coming on, it's coming on, it's coming on, it's coming on, it's coming on. Finally, someone let me out of my cage. Now, time for me is nothing cause I'm counting no A's. Nah, I couldn't be there. Nah, you shouldn't be scared. I'm good at repairs and I'm under each snare. Intangible, bet you didn't think so I command you to. Panoramic view, look, I'll make it all manageable. Pick and choose, sit and lose, all you different crews. Chicks and dudes, who you think is really in tune. Picture you getting down in a picture tube, like you lit the fuse. Tam horelo! Tam mi stojí, boha jeho. Čo robíš? Čo brzdíš do piče? Každý rok stok horel. Čo robí? Kokotiny. Je jebnutý? Smerovku nemá? Prijebaný kokot. Ja sa s tým nešparal. Jeden chciałby być żołnierzem, drugi chciałby być papieżem. Jeden ładny, drugi brzydki, a ja kocham twoje cycki. Gdybym nosił... Jak tu si sprostý, vidíš? Takže tebe blikajú naopak smerovky. Ahoj. Dobre mi je, dobre, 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 pri materi mojej, dobre, dobre, pri mojej materi, dobre, dobre, jakože mi bude, dobre mi je, dobre, dobre, dobre. Čo najet? Jelenia alebo koho? Nie, oni sa zrazili, prísam Boha. Tomu jebol do tých bicyklov, čo je kokot. Ježišmaria. Jebneš to tam proste, vidíš, že ideme. Ach, Bože. Sedíte, skontroluje, ako sedí
A on sa hneď zo sedu, vieš, prehúpal aj... Počúvaj, toto je úplne super. To sú švédske stavy. Každý si vybere, čo chce. Pekne mu tam vybehol. No, každý si vybere, čo chce. Jeden tvrdí to, druhý to. Na prírode, na letisku sme boli, tam boli všetko energocentrály, čo sa nabíjalo a tak. No ja som tam varil vône, tam bolo boha jeho. Marijuana.